I den mas informe tabatin un rumor insistente awe mainta ku Minister di Asuntu di Reino Ronald Plasterk lo a duna un komentario awe den konferensia di prensa riba e krisis konstitushonal entre Aruba i Hulanda i tambe e welga di hamber di Prome Minister Eman komo protesta pa e hecho ku ainda no a firma e presupuesto. E konferensia ei no a tuma lugar aparentemente. Hecho ta ku nos a haña un reakshon di Minister Plasterk manera ku el a sali publiká riba e página web nieuws.nlk. Minister di Asuntu di Reino Ronald Plasterk awe a kalifiká e wèlga di hamber di Prome Minister Eman komo algu indeseabel. Asina nieuws.nl ta señalá riba su página web. Segun esaki e minister di Partij van de Arbeid ta mustra rèspèt pa e wèlga di hamber di Prome Minister Eman. Lo el a bisa Prome Minister Eman esaki telefonicamente, segun NOS. Despues ku e prome mandatario di Aruba a anunsiá wèlga di hamber djabièrnè, protestando kontra e falta di ratifikashon di presupuesto 2014, hopi hende a mustra apoyo na e kousa. Djaluna habri ku un seshon di informashon na prensa hulandes i no a tarda pa kuminsá haña reakshon i komentario den medionan di komunikashon hulandes. Entre nan Nieuws.nl ku ta sita Minister Plasterk ku lo a bisa di tin speransa ku Prome Minister Eman lo visualisá ku esaki no ta e manera pa solushoná e situashon. Segun Minister Plasterk tur hende mester aktua trankilo i ku sentido. Manera nos sa, Prome Minister Mike Eman for di djabièrnè ta den wèlga di hamber pasobra Konseho di Minister di Reino a disidí instruí Gobernadó pa realisá un investigashon di e presupuesto públiko 2014. Kier mira si esaki ta kana den kuadro di e trayekto señalá pa IMF. Konsekuentemente Gobernadó por lo pronto no por firma e presupuesto. Segun Prome Minister Eman e forma di proceder aki di Conseho di Minister di Reino ta un gran violacion di nos autonomia cu ta corresponde na nos status aparte. NOS ta indica cu Prome Minister Eman a bisa cu henter e intencion ta pa secuestra e derecho presupuestario di Aruba, esta e sinema budgetrecht. Minister Plasterk ta kere cu no tin sentido pa usa palabranan grandi asina. Segun e Minister di Asunto di Reino, Aruba tin un debe nacional di un miyon y mei euro. E gabinete actual a logra duplica e debe nacional y ta parce cu ainda falta. Asina Plasterk a bisa den un sesion di informacion djabierne. Esaki pa argumentá e desishon i instrukshon pa no firma presupuesto 2014. Minister Plasterk tabata enfátiko ku NOS ku Aruba mes ta disidí riba su presupuesto, pero stabilidat di e pais ta un responsabilidat di Reino i Den Haag. Mester intervení awor pa den futuro no parse manera Hulanda tabata drumí ora Aruba tabata na rant di un abismo. Giovanni Muller, Noticia Wenochi.